Assalamualaikum kawan-kawan, ko video kami yang kaduo, ko tabuek bola. Samo kayak Pak Tekong tu permainan kami siko waktu etek-etek lah, permainan legend. Yang cerita tentang pak bola. Generasi kini mungkin ndak tahu kan. Sebelum main pak bola ko, nyo buek bulek. Buek bulek macam-macam lo. Ah, balik ko. Gua buek bulek ah. Mano nyo bulek deh? Mantuak. Nan paranyo, ado lo ni ko. Bo, ko main ah. Tu main, Bang. Eh, inyak kan buek ah. Ko main ah. Iyo. Yo, dulu nan sok-sok model-model ka manang taruih jo main. Ragu lah. Serius lah. Eh, alun jo siap kalian buek bulek eh. Lah ponek nunggu dari tadi. Lah, lah, main, main. Lah, lah kali. Ah, jadi sebelum main ko, kawan-kawan, ado namo losik hompimpa lah. Ado nan gilo se tadi. Iyo, iyo kan. Ah, caliak lah. Alamak, Angkol. Amang itu ah, caliak Amang. Wih, hitam. Hitam, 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 hitam. Bang, mah. Hitam, hitam. Banyak. Ah, gilo sorang. Ah, gilo gol. Mati ang. Eh, kanai wak ah. Ah, ini, Pak. Dan, ini, Pak. Ini, Pak. Kopek lah, banyak tu sayang deh. Restu, restu. Restu. Agi restu tu, Bang. Ah, di dia. Ah, agi restu. Jauh tadi. Tadi yang mana, eh, cubo di sipak di. Lari, lari, lari. Sip, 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 kalian kok jauh apa bola dan, eh? Ni ado kawan-kawan yang manyuruak model ko ah. Ado yang macam-macam kayaknyo, tapi ado yang manyuruaknyo model ko. Hei. Woi, apo? Apo? Woi, ang apo? Kau pegang, pegang. Pegang, pegang. Ha, ado tu. Ah, nyo dulu lah minggu. Eh, hai. Apolagi preman deh, dak buliah deh nyuruak situ deh. Situ lah nyuruak. Mano urang ilang eh? Hehehe. Enemy spotted. Karem, bak bola. Sangkok ang. Ah, hehe. Ah, cari lah ya. Ah, sekocik lo. Eh, pajo bongak tu lah dapek yo, Mek. Ang embo, ang embo. Abang kan, Bang. Ang nan den copek, ang. Abang lah. Ang nan den. Copek ang turun bawah dia. Abang ni lah, Bang. Inyak dah. Karem, karem, karem. Bang, apa kali ya, Bang? Karem. Woi, Bo. Apo? Manangih ang. Nong kau nangih ang. Apo, Mang? Tukul den nangih yo, Mang. No, Mang. Tu, toliak ang kena den. Toliak matuang eh. Manangih eh. Iyo, nangih yo. Coliak kan lah. Bang, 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 bang. Tang. Nangih. Ang. Woi, woi, nak puang, woi. Woi, dah puang den. Sabar. Ah, mati, Dek. Bapo, Dek? Ang. Ah, kau. Kok. Woi, woi, kumpul, woi. Oi. Oi, oi. Kumpul, oi. Kenapa jangan nangih ah, Den? Ang lah beronti lah nangih deh ah. Ngapo preman tu main ibu-ibu? Masuak kena. Ang ni karen. Lah, kena lah. Apa eh? Entah, di dapur deh. Siapa deh? Tadi garam singkeh wak deh. Ang ah. Rahmat nyo manyembok. Ang garim. Ang galim, garim. Eh, tadi Mamat tu duit den di. Tu den pacin lo. Ayo, di sakali kan main mah. Ambil cuit dan buang main deh. Ang gilo. Ang gilo lai. Apo sayang? Jadi. Langsung li. Pang, pajo gilo jo, pang golang lu. Golang lu. Wak baliak eh dah. Apo baliak ang? Paruik wak litang. Litang mah. Eh, nak makan ang ni deh. Apo sambuang ni? Apo mau rumah? Dia nak makan rumah. Sambal lado jariang. Oh. Ah, alamak. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Tak benda tu lah. Apa tu? Yang baju tu cik dulu, Mang. Muli deh main, Mang. Oh, muli ang mah. Mantik tu memang. Eh. Mah karim nak kali lo, dak tu leo main di. Ni. Ah. Tak lagi rancak. Ah, bisuak ya sambuang hilang ni. Tunggu, tunggu dulu. Bisuak main liak sambuang hilang, suak. Jadi, ado yang kurang, Bo. Apo? Ado yang kurang. Siapo, eh? Ucup tadi mano? Cup. Eh, yo, yo, Cup. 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 Weh, weh, hilang pajo. Carilah, cari. Dia dak baliak, Bang. Carilah. Dak baliak, eh? Lah, dak baliak, masa dak baliak lah. Cari, carilah santan lu. Cari. Carilah, cari, cari. Cari lah, lah kali. Cup. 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 Mano Cup tu, Bo? Cup, Cup, Cup. Cup. Aduh, Cup. Aduh, Cup. Cup. Mano pajo? Oh, Cup. Tunggu dulu. Cup. Tu siapo deh? Tu. Baju-baju urang. Ai, preman, Cup. Ah, tu ni ah. Eh, takuruk aja. Cup. Cup. Boleh tu cari urang, cari urang. Boleh. Angkek dulu lah. Jago-jago je. Kacak ni, tenang, tenang, tenang. Ayo, mantap lah. Kacak. Ah. Ini kan dia juga lamo ni jago banget. Ah, jago ni lah. Pesan moral kami cieknyo, kawan-kawan, jan sampai takolok main pak bola. Saya Bang Bob. Saya Rahmat. Awak Aldo. Awak Karem. Saya Yusuf. Awak Apin. Dan saya Rizky Tukul. Nah, terima kasih, kawan-kawan. Nah, jangan lupa di-subscribe, komen, share, sama like. Membuat semangat saya lain. Bantulah, kawan.